de los animales. ¿Alguna vez has soñado la alegría de tener un compañero de 4 patas a tu lado? Quédate con nosotros para descubrir los 10 perros más tranquilos y recomendables para vivir en un apartamento o en un piso. Analizaremos su carácter, sus necesidades de ejercicio y su capacidad de convivencia para ayudarte a encontrar a tu compañero ideal. ¿Estás listo para conocer a tu futuro mejor amigo? Comenzamos. En el puesto número 10 de nuestro ranking y con una raza inconfundible y llena de encanto, está el Carlino o Pug. Originario de China, este pequeño perro fue criado durante siglos